kan lakah hruaitu ṭuanvo thupi zetzet a kai tla kan um ding, hrekkhat cu member dinhmun tla in kan um ding, ziang a va si khal len. Hruaitu cu theihnak le thiamnak ah a ṭhangso tengteng ding. Na ṭhangso tengteng, ka ṭhangso tengteng ding. Cui ṭhansonak kha a umnak dingah cun ziang a ṭul ti si le, hruaitu in kan neih tengteng dingmi cu zir duhnak lungput kan nei ding. Paul in Filipi bung 3 cang 12nak ah a lungput a run tarlang ih, kan siar tlang thei kem, kan hmu thei maw? Aw, kan hmuh dan dan in van siar tlang uhsi, Bible khi Filipi bung 3 cang 12 siar uhsi. Ka thlen tumnak hmun ka thleng zo tinak a si lo. Ka famkim zo tinak khal a si lo. Khrih Jesuh in amah ih hrangah i kai ngah zo ruangah ka hrang ih a retmi zuamman co dingah hmailam ka nor rero a si kha. Paul mi ropi zet khal in hmailam ka nor vivo a si. Hruaitu pakhat, pastor ka si ah maw, kawhhran hruaitu ka si ah maw, zir duhnak ṭhanso tumnak ka neih lo le ve tein ziang si, mi ka hruainak ah a fit lo, a tling lo cih nei ding. A hruaitu hrangah cun a thupi zetmi cu ziang tlukin na thiam cia khal si men thei, na thiam lo khal si men thei, a poi lo, zir duhnak na neih ding kha si. Hosea bung 4 cang 6nak siar tlang sal uhsi. Ka mi pawl cu theihnak tlaksam ruangah an hloral. Theihnak na kong ruangah kha, theihnak tlaksam ruangah ziang si, an hloral a ti. Hruaitu hrangah cun maw, theih ding, thiam ding hi a tam tuk ih, hruaitu kan si le ve te kan hruaimi hnak cun kanmah thawi pehpar thuhla a theitu kan si tengteng a ṭul. Curuangah voi tampi kan mualpho ṭheunak, voi tampi kan ṭhelh ṭheunak, a bur ih kan hnaṭuannak ih kan palh ṭheunak tla khi kan lungput siat hrimhrim ruangah tla a si lem lo. Voi tampi cu theihnak kan tlaksam tuk ruangah a si. Ruangah thil rengreng hi lamzin a um ih a kal a um. Cumi kha kan theih tengteng a ṭul. Ruangah kawhhran hnaṭuan tla hi a bur ih hnaṭuan si. Kawhhran hruaitu, cuih si in EC khal si a bur ih hnaṭuan, nu khal a bur ih hnaṭuan, mino khal a bur ih hnaṭuan si. Cuih hnaṭuan thiam dingah cun zir tengteng a ṭul. Ziangahtile kan suahthlak ah thiam ciami zianghman kan nei lo. Ruangah voi tampi cu mi ṭha zet kan si ko nain, kawhhran hrang khalah ṭhahnem santlai ih nun kan duh ko nain, kan theihnak le kan thiamnak in voi tampi a ban lo ruangah kan tuah duhmi kan tuah thei lo ṭheu. Ruangah tuizan ah hruaitu in kan neih dingmi cu zir duhnak lungput, the heart of learning timi kha kan neih tengteng a ṭul. Cu lawnglawng ah thu ṭha kha kan hnenah a rung lut ding. Cu tuizan caan khalah, mak lo tuk uh. Sa Henry khal, Sa Thawng khal, kan theih ṭhan tuk, kan pastor sermon ringring ti nan thinlung nan khar a si le khon cun nan zir ngah lo ding. Asinain nan theih ciami a si hmanah hi zawn ah ziangha ka ṭhangso ding ti rori na tum a si ahcun na ra to lak lo ding. Ruah a pakhatnak ah zir duhnak lungput maw, cumi kha kan neih tengteng ṭul le kan feh cih hngal ding. A pahnihnak ah siar tlang uhsi, hruai kai awknak dan le dun. Aw, a pahnihnak ah cun hruai kai awknak dan le dun kan theih tengteng a ṭul. Hruaitu kan si le ve tein kanmah le umnak tu ṭhimnak ah hi lam hi fiang zet ka vi ti. Kawhhran hruai awk dan. LCF ah kan um a si ah hin cun LCF kaihhran, kawhhran kaihhruai awk dan kan theih tengteng a ṭul. A hleice in hruaitu in kan bahat hleice cuang a ṭul. Hruaimi khal in kan theih a ṭul. Cu lo le khon kha upat ding tla upat hna kan thiam lo. Cu sin kan ṭuanvo tla ṭuan hna kan thiam lo ti vekin, curuangah kawhhran ih hruaitu le member hin kan umnak kawhhran ih kaihhruai awk dan kan theih tengteng a ṭul. Cun pawlkom hruai awk dan, pawlkom pakhat ah na tel ka tel ve, kan hruai awk dan kan theih thotho a ṭul cumi cu. Cumi kan theih lo a si le khon kha uipi tilian thlir in cangvaihnak le hnaṭuan ah khan kan tel ve men ding ih a ṭhahnem lo. Cu sin company khalah ka rel duhmi cu a hlawhtlingmi, a ṭhangsomi kawhhran pawlkom company khi zoh aw, dan le dun an nei thluh. Hruai awknak dan le dun nei lo pakhat hman an um lo. Cui dan le dun cu na theih tengteng a ṭul, na theih a si len company sungah ziangti vekin kei hin ka ṭuan ding ti kha na thei ding. Ṭhahnem na ngai viau nain, na pumpe aw viau nain company maw kawhhran ih dan le dun na theih lo a si len ziang si, na fail ṭheu ding, na palh ṭheu ding. Ka ram tarlan mi khi kan hmu thei maw, fate deuh hlek ih hi lam ta hi. LCF administrative structure ti si. Himi hi kan lutu le ta zawn cio kan rak zoh ding a ti. Tu kannih LCF ahcun tawklam, oh, lam deuh ṭul si hi, hi lam i ngah lo i aw. Kan maw, hi expert vak lo i, best sual ma si. Okay. Oh, general meeting. Hiti hin ka rang deuh le ṭha ding a aw. Tu kannih LCF a si le tawkah general meeting a um i, cule a hnuai ah ziang si, combined meeting a um i, cumi thluh ah executive committee, EC. EC hnuai ah ziang a um, hi nah subcommittee, CE le ENM. Cule EC hnuai ah LCWF, cuihsin LCYF. Cuihsin hi lamah kan zoh sal a si len, LCF mission ah lamhna le lamnai tiin a hleice in kawhhran sungtel member khal in kan theih ṭul i, cule kawhhran i pakhatkhat hruai kai awknak hi a tel hrimhrim ta cun hi kan theih tengteng a ṭul. Aw, curuangah zo deuh in si kan kawhhran ah hin ṭuanvo phurrit deuh a phurtu ti khal kha kan thei ding. Cule vete in kanmah te khan kan adjust a thiam ding. Si lo sawm. Le Thufim bung 11 cang 14 siar tlang uhsi. Kan zaten kaihhruainak um lo ahcun ram an siat. Ruahnak ṭha petu tamnak ah himnak a um. Aw, kan duh tawk hrih pei. Kaihhruainak. LCF sungtel kan si ahcun LCF kaihhruai awknak kha a cang thei tawk in kan theih tengteng a ṭul. Thuṭhentu bung 21 cang 25 siar sal uhsi. Culai ah Israel mi pawl in siangpahrang an nei lo. Mi hmuahhmuah in an duhduh in an nung. Cumi cu hruaitu a um lonak, hruaitu a um a si men thei nain hruaitu in a ṭuanvo a lak lo a si lo len, hruaitu i thu kha hruaimi pawl in an thlun duh lo i mahte thu thu in an um a si len thil a hlawhtling thei lo, a fehfel thei lo. Le Mark bung 3 cang 23, 24 siar sal uhsi. Ram pakhatkhat cu ṭhen aw i anmah le anmah an do aw ahcun cui ram cu an ṭhekdarh ding. Innsang pakhat sungah pakhat le pakhat an do aw i an thawi aw a si ahcun cui innsang cu an ṭhekdarh ding. Kawhhran hi innsang pakhat ve kan si. Kawhhran i kan ṭuanvo le kawhhran i kan hruaikai awknak kan theih lo i mah le mah tla kan khih tawk pang a si len Pathian ram karhzainak hrangah si loin Pathian ram karhzainak siatsuahtu ah kan cang ding, dawnkhamtu ah kan cang ding. Ruangah kannih LCF structure khal kha hruaikai awknak felfai tak kan nei. LCF Pathian zaangfahnak zarah bylaw tla ṭha ngaingai kan nei ho kho. Kan hruaikai awknak hi a theu neu lo lawlaw i kan Falam mi ramsung ramleng level i zoh khal in LCF kan kaihhruai awknak zahpi um lo lawlaw si. Curuangah a pahnihnak ahcun hruaitu cun ziang si, hruaikai awknak dan le tun kha kan theih tengteng a ṭul. Aw. Feh peh ding aw. Le a pathumnak ah siar uhsi, hmai hnaṭuan theih le thiam. Kan von siar kherkher khi a ka cangan mi ki fiang ko, siar uhsi. Mai buang lo nawn in midang hrangah harsatnak thlentu si a theih. Pastor in a hnaṭuan a theih a ṭul. Cuvek thotho in evangelist, president, secretary le committee hnaṭuantu pawl khal in anmah le zawn ciar i an hna an theih feng a ṭul. Cu lawnglawng ah an ṭuan suak thei ding. Himi hi a thupi ngaingai. Mah le ṭuanvo hleice deuh cio kan nei i, cumi hnaṭuan kha cu lo a si len, mai puang lo nawn mi cu mai ṭuanvo lo keh le vor i ta va lon ciamco, va cuh ciamco kha um thei mi si. Cumi kha thil ṭha a si lo. Cunakin kan mai hna lo deuh kha an pilh pang ding ti kan phan le ruahnak kan pe aw, cumi kha nan ti zo maw, kha ti khan kan pe aw ding i, cu lo a si le kan mai hnaṭuan lo pi rualpi hnaṭuan tla kan va lon thluh a si len a rem thei lo. Kan theithiam ko ti. Curuangah kawhhran hruaikai awknak in mai hnaṭuan theih a ṭul. Cule thiam khal a ṭul. Cumi thiam ding i thil awl a si lo. Kan zir rero a ṭul, kan thih tiang kan zir a ṭul. Nitin, kumtin kan ṭhanso a ṭul. Paul in hi thu ah hin hiti hin hi, anih cun lungput ṭha zet a nei. Filipi bung 1 cang 20nak ah ka run siar ding. Paul cun a hnaṭuan thawi pehpar aw Pathian i a kawhnak ah ka duh bikmi le ka hngakhlap zetmi cu ṭuanvo ka neihmi hi tuahsuak hram ning la. Paul in thil pahnih hitawkah amai hnaṭuan thawi pehpar aw in lungput a nei. Pakhatnak ah A kan siar tlang pei ziang si cumi cu Pathian ih in pekmi hnaṭuan duh. A pahnihnak ah Pathian ih in pekmi hnaṭuan helhkam. Curuangah rawngbawlnak kawhhran ah a si khal len, cu ihsin a leng ih pumcawmnak hnaṭuan a si len, na hlawhtlin le na ṭhathnempi theinak dingah cun na hnaṭuan na duh tengteng a ṭul. Ṭongkam dang in kan rel a si len, na duh thei thlur thlo lo a si len, na hnaṭuan kha midang kian men aw. Tuṭhimnak ah kawhhran ah ṭuanvo pakhat na nei. Cu ihsin na hnaṭuan kha na duh lo, har na ti tuk. Na phur paih lo a si le, ṭhimnak menmen ah midang kha mi ṭuan ko kha na kian ding. Pumcawmnak ah tla khi a thupi ngaingai. Kanmah ih kan phurmi le kan duhmi khi cu rawl ei hman kan hngilh so kho. Rawl ei hngilh khop khop ih maw? Pu le pawl in nazi 5 a ban ding a ti, nan na tui tuk na ṭheh lo laklawh 5 le khuai na ṭuan theimi hna cu hlawhsam dingin thlacam rero hman a hlawhtling thotho ding. Cutluk in hlawhtlinnak hna thupi. Curuangah a pakhatnak ah Paul cun ka duh bikmi a ti, a hnaṭuan kha Paul in a duh si. Kawhhran ih Pathian in hnaṭuan in pek cio khal khi ziangha kan bang le tuizan ah kan duh cio maw? Pastor in ka hnaṭuan hi har ka ti ka duh lo si le khon cun thla in camsak lengmang khalah a hlawhtling thei lo. Ziangah maw? A ṭuan suaktu dingin ka paih lo ih har ka ti cun a ngah lo cu. Cuvekin kawhhran hruaitu dangdang khal nan si ko. Ziangha tuah kawhhran hruaitu deuh kan si, member home cell hruaitu deuh hril kan si ko. Nanmah le nan zawn cio Pathian in hnaṭuan lo pek nan duh maw? Thupi sa ko. A pahnihnak ah hruaitu si men lo ngah lo. Anih cu LCF hruaitu a si. LCF pastor a si, LCF evangelist, LCF EC, LCF nubu hruaitu, mino hruaitu, a hmin cu bang sunglawi tuk ti au. Asinain cu hruaitu sinak tiang lawng ih na tawp a si le khon cun ziang si? Thil zianghman a ṭhahnem lo. Ziang a ṭul? Na hnaṭuan kha na thei ding ih, na thiam ding ih ziang si? Paul in ṭuan suak thei nung la ti a helhkam vekin na helhkam tektek a ṭul. Ruangah nangmah thawi pehpar aw in ziang si ka tuah hrih lomi um, ka daithlanmi um maw, tuah sal ding ka nei maw? Cu rori cu na buaipi ding. Cuti buaipi na nana cu a ṭhan khal na ṭhan sau ding ih, a thiam khal na thiam deuhdeuh ding ih, hlawhtlinnak khal a um. Le kan feh peh hrih ding, ziang khal lo len, caan kan nei mal si, sim duh le tam si. Timi hi, aw, a palinak ah siar uhsi. Pathian sunlawinak hmuitin in ṭuan aw. Hruaitu kan si le vekin member khal a hau kho. Mithmai ngah duh ruangah maw, mi lawmpawk duh ruangah maw, a si lo len, beiseimi kawhhran le midang hnen in pakhatkhat nei kan ṭuan a si le, ziang si, rei kan ṭuan thei lo ding, kan vui bei ding, vuivainak kan khat ding. Asinain Pathian sunlawinak rori, for His glory. Nangmai lam maw si loin Pathian sunlawinak, kawhhran ṭhatnak, midang in Pathian an hmuh theinak cu lungput rori kha kawhhran ih Pathian na rennak lungput a si ahhin cun a har ah a nuam ah siseh, ziang si na ṭuan suak thei ding. Paul ih nun Filipi bung 1 cang 20nak ah keimah lawng ka run siar ding. Cule ziangtik caan khalah a ti. A hleice in atu fang hrimhrim ah hin ralṭhatnak thawn khat tahratin ka nun ah siseh, ka thi ah siseh, ka thinlung ka taksa zate thawn Khrih hi upat hmaingamnak pe thei ning la ti hi si. Paul in a duh bikmi ciang si, a nun ah a thi ah Khrih sunlawi upatnak a si. Cumi cu kawhhran ih Pathian hna kan ṭuannak ih kan lungput a si tengteng ding. Culo ih mi in kawhhran upa ka si si in upat seh ti vek men a si le khon kha a fel thei lo, kan ṭuan ko kan hlen thei lo. Kolosa bung 3 cang 23 zaangfah tein kan siar khawm pei. Ziang hmuahhmuah nan tuah tinkim ah milai hrangah si loin Bawipa ih hrangah kan ṭuan ti thinlung nei in nan thinlung takte in ṭuan uh kha. Thupi tuk aw, a hnuai ah khin khi kanmah hnen tiang lawngah mi kan hruai ih Khrih hnenah kan hruai thleng lo a si le a dik lo. Curuangah pastor ka si khal len member ih in ngainat ding maw, member ih in uar ding tiang lawngin ka cangvai a si le cu a dik lo si. Pathian hnenah a hruai thlen tengteng a ṭul, in ngainatu kha keimah ah tang loin ziang si, Pathian hnen an thlen ding kha ṭul. Cumi kha thil thupi zet si. Andru cun Simon a hmuh tikah, "Zawi hnenah a hruai, Jesuh hnenah a hruai a si. Johan bung 1 cang 41, 42. Cumi kha thupi tuk lawmmam. Cule kan von zoh peh si le tihnim petu Johan khal in amah cu a ṭhangso ding ih kei cu ziangtin a ti? Ka ṭhumsuk ding kha Pathian Jesuh Khrih hmun a pe a si. Paul khal in curuangah nan ei ah siseh, nan in ah siseh, nan tuahmi ziangtinkim ah Pathian sunlawinak hrangah tuah uh. Curuangah kan hnenah si loin zoi hnenah hruaitu cun mi kan thlen ding, Pathian hnenah kan thlen ding. Aw, le a panganak le a netabik ah hruaitu in kan neih dingmi tamtak sim ding a um nain, himi panga te hman hi na nunnak ah um ko seh, ka nunnak um ko seh, Pathian kan rennak ah kan danglam tengteng ding. Nain tui ka ron simmi panga hman hi hruaitu kan si ko nain kan nunnak ah a mal tuk a um tla cu um men ding nain, khuat vekin von si ta sehla, a khat kha a full si ta sehla, a tawtlek te fang a si ahhin cun kan kaihhruai awknak kha a famkim thei lo ding. A panganak hi hi thupi bik, tuizan tlang khalah leadership kan ti le vete himi tel lo hin a ngah lo. Himi tel lo hin a ngah lo. Kanmah lamah zir duhnak lungput kan nei hi kan zir hi kan thiam zet. Cu ihsin hruaikai awknak dan le dun khal kan thei, experience khal kan nei. Kanmah hnaṭuan khal kan thiam tukmi hnakin kan ṭuan ṭha. Cule cuvek lungput kan nei ko nain ziang si, a panganak si a tlang uhsi, duhdawtnak dan ih ziang si, hruai aw. Hruaitu na si ko ih, hruaitu ka si ko ih, a tlun ih ta thil pali pawl kha kan nei thluh zo ko nain ziang si, duhdawtnak kan nei lo a si ahcun ziang si, a ngah lo. Curuangah hruaitu hrangah a thupi bikmi cu Jesuh in duhdawt vek rori in Pathian siseh, cu ihsin kan hruaimi mipi kan duhdawt a ṭul. Kan ṭuanpi khal kan duhdawt a ṭul. Kan duhdawt lo asile kan kawm aw thei lo, kan titi tlang thei lo, kan hrial aw, cule vete cun ziang si, kan hlawhtling thei lo. Ruangah Johan bung 3, Johan bung 13, cang 34, 35, von siar thotho uhsi, kan zate in siar uhsi. Cule nan hnenah thukham thar ka lo pek. Pakhat le pakhat duhdaw aw uh. Keimah ih ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat nan duhdaw aw ve pei. Pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan neih ahcun zokhal in keimah ih dungthluntu nan si kha an lo thei ding a si, tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih in, keimah in ka lo duhdawt vekin, ziangtin a ti? Pakhat le pakhat duhdawt uh. Cumi cu umzia cu a si len, dungthluntu pawl kha Jesuh ih a duhdawt tlak in an tling thluh maw? An tling thluh maw? Tling ve lamlam hlah si lo saw. An buainak a hau thei nasa, zoha ropi bik ti vek tla. Jesuh ih keh le vor ih totu ding ti vek ah tla an buai ve a si. An famkim ce lamlam lo, asinain an tling lo cingcing in Jesuh in ziang si, a duhdawt si. Curuangah kawhhran kaihhruai dan khal kan thiam ding, hmuhton khal kan nei ding, asinain kan nunnak hi duhdawtnak dan in kan kaihruai aw lo ih, a thupi bik duhdawtnak hi ngaidam awknak, duhdawtnak hi theihthiam awknak a um lo a si len, kan thiamnak kha midang thawi kan ṭuan tlang ah ngaingai tuah cang ding. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih a kai ngah tuk lawmmam himi hi. Curuangah keimah ih ka lo duhdawt vekin ziang si, duhdawt uh. Cule mi pakhat kan duhdawt phot a si ahcun ziang si, an siat kan siang lo, an siat taktak kan siang lo so kho. Curuangah duhdawtnak hi a panganak ah a thupi bik, hruaitu pakhat dinhmun in Pathian ka duhdawtnak ziang a bang. Pathian ka duhdawt ti cing si in ka ṭuanpi keh le vorh te ziang ha ka duhdawtnak a bang kan zoh ding. Kawhhran pakhat hi Khrih ah sungkua pakhat kan si. Kan duhdawt awk lo ahcun ṭuan tlang a theih lo so kho. Cu tuizan ah ngaih lo mi te kan nei ko. A ngah lo so kho. Ngaih lo mi na neih a si len amah thleng tum hlah. Thungai thlak in thla cam awla nangmah kha Pathian lo thleng seh. Nangmah a lo thleng lawng le midang a thleng ding. Kannih cu ziang si, kanmah cu ṭha ziar in kan ret aw ih midang thleng aw dingah kan duh ih khatin Pathian hna ṭuan lo. Hi cu ka nun tla hin ka tong tam ve thlang nasa. Ka nun i thleng ih mi duhdawtnak thawn, ngaidamnak thawn in a tling lo khal na zawi, na zirh, na hruai thei a si len, a netnak ah cun cu nu cu pa kha nangmah hrangah bawmtu ṭangkai ah cang tengteng le Khrih le a kawhhran hrangah. Aw, Korin kuat khatnak bung 13 cang 1 le cang 3. Von siar khawm sal uhsi, Bible siar hi a ṭha tuk aw. Siar hrih uhsi. Milai ṭong a phunphun le vancungmi ṭong khal thiam hman ding la, duhdawtnak ka neih lo ahcun, cu a ring menmi darkhuang le a awn rurimi dar sumsel bangtuk a si. Profet thusim thiamnak laksawng siseh, fimthiamnak a phunphun le thuthuk a phunphun theih theinak khal siseh, tlang ṭhawn thei zumnak tiang khal nei hman ding la, duhdawtnak ka neih lo ahcun zianghman ka si lo. Ka neih hmuahhmuahmi pe ṭheh in ka ruangpi hi meisa ih ur dingah pe hman ding la, duhdawtnak ka neih lo ahcun ka hrangah zianghman a ṭhahnem lo. Curuangah kawhhran hruaitu ah hrangah thupi bik cu Pathian kan duhdawt lawng a tawk lo. Pathian ih minung kawhhran kan ṭuanpi, kan mipi kha Khrih in duhdawt vekin kan duhdawt ding. Le panga te kha ka run dawh sal ding, a pakhatnak ah a ṭhangsomi, a fitmi maw, hman theih, sor theih hruaitu kan si theinak dingah zir duhnak lungput pakhatnak ah, a pahnihnak ah hruai kai awknak dan le dun, LCF kan si len kan thiam tete, kan theih tengteng a ṭul LCF dan le dun maw? A pathumnak ah a ziang si, mai hnaṭuan thiam le theih ṭul si. Expert si ding rori na zuam ding, na hnaṭuanmi ah soisel ding um lo rori na zuam ding si. Thiam lo tuk ahcun maw, voi tampi mi in soisel tla hi khat lam ahcun huat ringawt ding a si lo, in soisel kan ti ṭheu si lo, kanmai lam kan sambaunak ruangah tla si. Kan thiam ding awm ang kan thiam lo le thil kha a sinpi thei lo. A palinak ah Pathian sunlawinak hmuitin aw, na hnenah si loin Pathian mi nan hmuh ding kha hmuitin aw la, duhdawtnak in i khami kha thupi zet kan neih tengteng dingmi si. Khami na nun le ka nunnak ah thuh zet in khai ban panga ka ti ke. A phun aw a si ahhin cun nasa tuk in kan danglam ko ding ti ruahsannak ka nei. Cule ka feh peh ding. Le himi hi a fate sung si ko nain, kawhhran committee le sub committee ṭuanvo 11 pawl ka ti. Hi lo khan sim ding tampi a um ko ding. Asinain keimah lawng in ka run siar ding i rak zoh pho la. A pakhatnak ah ziang si, kawhhran hruaitu kan si bangin maw, mi piangthar lo le nun ulukmi si a ṭul. Ruangah kawhhran hruaitu ka si ka duh ti men hi a ngah lo. Bible ih tlinnak, kawhhran upa tlinnak pawl kha ka run tarlang lo ding. Hiti ka thinlung ka sehermi pawl kha ka run sim ding i, mi piangthar cu kan si a ṭul. Cu lo le piangthar lo rori in kawhhran ah committee ah pakhatkhat kan tel a si len Pathian hnaṭuan siatsuahtu ah kan cang ding. Pathian a lo hmang ding. Pathian a lo hmang si lo, Satan a lo hmang ding. Cumi kha kan piangthar tengteng a ṭul, ka piangthar maw ti khal kan check awk ṭul. A pahnihnak si a ṭang si, zaangfah te pahnihnak te khi Pathian duhtu biakinn khawm ngaidami a si tengteng a ṭul. Hruaitu kan si i ruangah khat lamah biakinn khawm tiang khalah mi in zohṭhim tlak in biakinn kan khawm ding si. Khawm tengteng ding, khawm tengteng ding. Pathian duhtu kan sinak khal kha kan hruaimi mipi khal in an hmuh a ṭul. A pathumnak ah hnipuan hruk cei awk le nuncan ziaza ah zohṭhim tlak zuam ding si. Ka rel ringring ṭheu, ziang si, sumpai na hlo ahcun, ziang ti a ti Billy Graham in, zianghman na hlo hrih lo a ti. Na cianmazi na hlo ahcun, ziang si, thil hrekkhat na hlo. Nungcang ziaza na hlo a si ahcun, ziang ti a ti, na ciam a ti. Curuangah a thupi tuk hruaitu kan si le vete in kan hnipuan hruk tla kan uluk a ṭul. Tuṭhimnak ah home cell khawm ti vek a tla, bawngbi bul thawn maw, sport angki ti vek thawn tla in kha um lo a ṭha. Ṭhimnak ah hruaitu pakhatkhat midang kha ziangtin ha an remcang lo le khon nang khawm run hruai duak aw. Ai, a ngah lo ti vek ngah lo. Curuangah ready ringring kha ṭul. Cuihsin fala si khal len, tulai san ah cun si sam le ziang ziang maw khal a san mawi tawk tein tuah ve ding, tuah lo ding ka ti ram ngam lo. Zoh cio khal a mawi cu zoh nuam kan ti si, tiau. Nan nuar kai tuk um si, tiau. Si lo tuk deuh a um, Pathian mi pawl cei awk dan lo tuk deuh a um a si. A tawi zawng khal ah a tawi mawi tawk a um. Kha tla kha cu a mawi ve si, si lo sung. Awm lam le a ziang ziang maw kha a tawk kha kan zoh ding, cumi kha kan uluk awk a ṭul a si. Cu kan nuncan ziaza hi kan uluk rori a ṭul, kan sinak taktak cu kan nuncan ziaza a si. Maw, cumi kha hruaitu kan si le vete in a palinak ah meeting nak ah dam ahcun a tel tengteng ding. Kan pelh lo ding, kan tel tengteng ding, cumi cu hruaitu ṭuanvo si. Meeting hmanh ah ṭha tein kan kai paih lo si le khon cun OB le khami tlun ih hruaitu si ding cu a hla tuk lai. Ziangahtile kan ṭuanvo thupi zetmi si khami kha. Himi hi committee le OB ka rel aw. Panganak siar tlang uhsi. Pawlkom cangvaihnak le hnaṭuannak ah lungtho tein a tel ding. Meetingnak ah hmuah thu ṭha ṭha rel zuahzo a ṭuan lamah rel le si suak lo ngah lo. Si lo so. Tel tengte ding, midang an man lo khale keimah ka man. Zohman kan man cuang lo pi, phuahlam phuah tuah cun si lo so. Asinain damlonak ti lo ah cun phuahlam um lo ding rori kha thil thupi zet si. A paruknak ah siar tlang sal uhsi. Meetingnak ah politics siava a tuah lo ding. Meetingnak ah lamṭang vek hawl ciamco lo ding. Kha kha thupi ngaingai si. Lungput dik, lungput thiang kan neih ṭul. Ka sungkua an si ruangah maw, ka hrin an si ruangah maw, ka miphun an si ruangah maw, ka saya uar deuhmi an si ruang maw, ruang lo ah maw ti ve. Khuapi kan si le si lo, kha kha, kha vek lungput kan neih le hruaitu tlak lo kan si. Pathian in kha bak in kaisang thei lo. Ruangah agenda ah maw, thu ah a dikmi kan zoh ding. Pathian ih duhdan ziangha ti rori kan zoh ding si. Maw, cumi kha thil thupi zet si. Pasarihnak ah siar sal uhsi, meetingnak ah ṭongkam mawi hawl in agenda felfai tein rel suam ding. Cumi kha thupi zet si maw? Meetingnak ah ṭongkam mawi hman ding si. Meetingnak ih ṭongkam sia hman tlai zong sang a theih hau kho. Ṭongkam mawi hman khal zong sang a theih sau kho. Ṭongkam mawi hril hram uhsi. Le pariatnak ah siar uhsi kan zatein. Meetingnak ah thinheng ih awkam sang hman hi hrial ding, mipi tling lo ti dan si. Hrial tengteng ding ti kung ka hi. Ais, ka lo dang ve ti vek. A ngah lo. Ziangahtile Pathian hrangah thu ṭha rel kan si cu so so. Na thin a heng khal a si le, ziang si, ṭongkam mawi bik ṭha bik na hmang. Ziangah maw, ṭuantlang Pathian hrangah si, na hrangah si lo, ka hrangah si lo, Pathian hrangah si, si lo so. Curuangah meetingnak ah na duh lo le thinheng aw, cai ca ning aw, inn ah tlung la thu ruat sal aw la nangmah tein na zahpi aw le ding. Ai, ka um dan kha a va zahthlak ve. Nutling pakhat rori kha ti an. Mino mi rinsan mi ve rori a hruaitu i si pakhat. A khat ve rori von um cu a nek tuk aw na ti ding. Curuangah ralrin a ṭul tuk khami kha. Thinheng lo tein ziang ti le Pathian hrangah si kan ṭuan khawm si lo so. Cumi kha kan ruah ding thupi tuk. Pakuanak keimah tein meeting thurel catmi ṭuansuahnak ah ṭuanvo a hlensuak ding, ṭuanvo kan pek awkmi tete um meeting thusuak ti, cumi kha committee tintlian in ṭuansuak tengteng ding si. Le hitawk zawnte ah ka ngan tel lonak pakhat run rel ka duh. Meetingnak ah thu kan relmi kha a lenglam ih putsuah hman kan um ṭheu. Kha khal kha mipi tling lo zia si. EC maw, nubu maw, mino maw, committee in meeting in thu an rel cat ih, cuih an meetingnak ah cun committee member lo an um cu maw? Cucu secretary in thuthannak hman a neih hlanah mi hmuahhmuah an rak thei kha vek ih a simtu kha rinsan tlak pakhat hman um lo. Kanmah khal cin ih cin lo ding. Keimah ka si khal le khon kha thleng awk ṭul. Ziang ruangah ti si le a thantu, a simtu ding an run than ding kha ngai men ding. A cumi si loin hlawhphalh tak bangtuk si lo so. Meeting ṭheh le meeting mi phone ciamco. A ngaihnak um lo. Khi a biasia tuk khami cu ziaza mawi khal a si lo. Tu hnu rengreng ah kha vek ih min lo ruah le ai ka u, ka nu, ka nau, na pitling lo tuk aw, kha vek mang na min lo rinsan den rak ti fukfi mai ah. Cule kan ṭha ding. Nan tuzan in ta cu nan um zik lo cang. Cumi kha ka rel duhmi cu a thupi ngaingai mi si. Curuangah hi tawk kan relmi official ih than hna nih keimah in mi ka va ruah dodo ciamco si le kha cu ziang si, pitling lo tuk tinak si. Maw, hruaitu tlak lo member ah kir sal ding lam si kha vek cu. Tlin tik le khun kha hruaitu ah tu cu ka tling thlang kha vek kha ka ti nawn lo ti hruaitu ra ṭuan sal ding si. Le kan zir ding a hau kho ah ngai nuam lo men ding nan. Pahranak si maw tu kha? Ok, pahranak ka can le cim zik kha, pahranak feh si. A hmurka a kilkhawi in, aw si lo, meeting thurel catmi midang sim sawng lo ding. Ka run rel ko. Hleikhatnak ah Khrih le a kawhhran ih rongbawl ta hi zaangfah na ṭuan tiin lungtho tein a ṭuan ding a si. Hi pawl lakah palhnak a ngah tuk a si len kawhhran a hruai thei lo ding. Maw, cumi kha zo ti um lo, kei khal ka tel thu kan zaten aw, kanmah le kanmah kan zohnak dingah. Le OB ṭuanvo thawi pehpar aw in si. OB hi Kawhhran ah kan nei cia ve, a thupi zet hi keimah lawngin ka run siar zuat lo ding aw. Meeting hlanah calut casuak pawl zoh in EC meeting, EC dinhmun ka run rel a ti, committee khan in agenda a tuah pei. Thurel ciami zoh in tuah bet sal a ṭul le a tuah pei. A hleice in agenda suaitu le EC i thutanmi tete tla a ṭul a si len zohtu a si tikah hin hi timtuah awknak felfai te neih tengteng a ṭul maw? OB in agenda a tuah tikah minute hlun netabik a siar ta ding i felfai zetin agenda pawl a tuah ding. Culen OB meeting ah panganak ah EC i relcat lomi policy lam a rel lo pei, EC hnenah thuthlen ding a um a si len a thlen ding. Hlawhleng hnaṭuan theihpitu le bawmtu bik an si pei. LCF hnaṭuannak ah ṭuanvo laktu bik si ding. A tlangpi thu cun himi cu kan thei ko. Le president hnaṭuan kan theih dingah pawlkom ah hin a bang lo. GS dinhmun in GS in ṭhimnak ah pawlkom hrekkhat ah cun ṭuanvo sang bik a kai. Tu MCCA kan thei cio ko maw, MCCA? Kan thei cio ko tiah. Kan theih tla ṭul. Support tla kan support khawm ding. Aw. MCCA ah cun chairman, president a um ko nain, secretary tla a um ko nain, MCCA hruai kai awknak ah cun GS kha ziang hmuahhmuah i ṭuanvo a phurtu bik a si. Nain kannih LCF administration ah cun ṭuanvo a kaitu bik cu zo si? President si. Aw, president a hleice in hitawkta hi cipciar in ka run siar nawn lo ding, hitu zawng tein ka run rel ding. President hi a thupi zet kawhhran ah. Cuvekin EC ah president a um, secretary a um, treasurer a um, maw, OB sung khal ah. Culen nu khal ah an um, mino khal ah an um i, ENM khal ah an um kan vun ti ke. Cumi karlak ah hin kan kawhhran meeting thurel suakmi a zatein, EC thurel thu ah hin cun president hi thutawpnak le ziangtinkim a zohfeltu bik si, ṭuanvo tum bik phurtu a si. Cumi a si tikah EC i thutan tami a si ah maw, nubu meeting a si khale nubu meeting i thutan tami kha president a zohpi a theih hlele ṭul, theih hlele ṭul. Amah lawngte cu president le kan bylaw thawi pehpar aw in president le secretary kha thu rawn aw in, thu rawn aw in tiah um ringring. Curuangah president amah te thu thun a tuah thluh ding ti kha si lo. Secretary khal in amah te thu thun a tuah thluh ding ti si lo. Ziangtin ha ti? Thu rawn aw tlang in meeting an ko ding, thu rawn aw tlang in hna an ṭuan ding ti ringring a si ruangah a ṭulmi cu ziang ha ti si len. President le secretary hi hrihrual vekin ziang si, hiti an um a ṭul si. Curuangah LCF kawhhran ah kan cak theinak dingah cun kawhhranpi si le president le secretary kha za ah za an duhmi tla cu a bang thluh lo ding i, asinain an suinui thei ding, an titi thei ding. Kawhhran i ṭuanvo a pekmi ah ṭhimnak ah president in secretary a tun thu si le ngah lo. Secretary in ziang si president a tun thu si khale ngah lo. Bible ah kan theih si, Martha in kha, ziangtin ha Mary kha ti kha, Bawipa, ka nau in hnaṭuan hmuahhmuah ziang si in tun thluh a ti. Ruangah a thupi bikmi cu president le secretary hi bangran ten anmah le hnaṭuan a um ko nain thurel ca mi ṭuansuahnak ah a zaten an rawn aw tengteng ding, an rawn aw tengteng ding. Nai zetin cumi kha kawhhran tinin president le secretary rawn awk nan daithlang pang, nanmah pahnih relationship a ṭhat lo pang a si le cu nan hruaimi EC maw, nubu maw, mino maw, ENM cu piah tina si ding. A thupi ho kho himi hi. Curuangah hruaitu hrangah ziang si a thupi bik a overall a zate te relationship pehtlaih awknak si. Pehtlaih awknak si. Himi a kan ralrin dingmi cu president kan si tikah, secretary kan si tikah phuaih neh lo ding thupi tuk. Committee zate kan phuaih an si thluh tikah kan theih ding si. Mai milai kan nei ding si lo. Himi hi hmun hrekkhat ah hinah cun a si lo in ka thei. A lungawi zet kan hnenah cun von rel ding ka thei lo. A hlanah tla cun kan hnenah tla rak um mah nain a hlo vivo ka thei. Cu pitlin vivonak sin ka thei. Phuaih kan nei ding si lo. Maw, kan thu parah khan thudik kha thudik in si. Cule kannih Laimi hi minung i zirin agenda khal a si le khun kha thurel kan hmang. Hi kan ralrin a ṭul tuk. Mi pakhat tu ṭhimnak ah kan ngaih lem lomi in thu ṭha tak a rel khal a si le amah kan huat ruangah thu kan pompi lo. Khan mi pitling lo zia thotho si. Kan kaan cu tuzan caan ah thu ṭha a si ahhin cun na ngaih lem lomi tla si men ding, a ṭhat ahcun yes ti ding si, amen ding si. Ziangah maw? Amai hrang khan si lo, na hrang khan si lo, kawhhran ṭhatnak hrangah si. Pehtlaih awknak hi a thupi tuk i Jesuh in a dungthluntu pawl kha kan zoh a si len. Leilung tlun ah hin caan rei, ni rei lo te lawng caan ka nei ti ka theih ruangah a dungthluntu pawl kha ziang si, relationship pehsun awknak ṭha tu a si. Curuangah a dungthluntu minung 11 pawl Judah Iskariot siar lo cu Khrih hrangah an ding suak thluh i kan zoh a si len anmah le hnaṭuan zawngah cuihsin anmah le anmah khal duhdawt in kan Bawipa um nawn lo hnuah khan kha leilung tlun pumpi ah Thuthang ṭha an thlun suak a si. Kannih cu tuisun ah hin cak zet ding hi kan si ko. Kawhhran sung khalah tu kannih LCF tla cu EC lei minung 15 maw kan tam a si. Cumi pawl nubu khal le mino cak zet ding kan si. Amah lawngte cu kan cak ding zat kan cah lo ṭheunak voi tampi ziang si. Kan pehzom awknak le kan pehtlaih awknak, kan biaksan awknak a cat caan a um ṭheu a si. Curuangah thlacamnak thawn tangdar, tangdor suah a ṭul. Tangdor tein ziangtin ha. Ruangah kawhhran kan hruai kai awknak ah a thupi zetmi cu pastor le president, secretary kan lungrual, kan pawlkom awk, kan hni awk thei a thupi vek cekci in president, secretary le midang khal nan hni awk thei a thupi zetmi si. Tu kannih tufang dinhmun ah tla cun kawhhran hruaitu lam hi kan lungrual zet si. Tu Sathawng hi tawk ah amah rori um. Thupi hlapa member in in ron lo in nan duhduh nan ti le nan mualpho si mei, kan ron aw ringring. Maw, keimah lawng khal in ti bul le nan ṭhelh ding. Sathawng lawng khal nan ti bul le nan ṭhelh ding, ziangah ti le thupi hlapi ah kan ron aw ringring. Member nan thei lem lo. Cumi si tikah keimah bul in ti hlauhlau khal le nan mualpho. Sathawng nangmah lawng nan ti hlauhlau khal le nan mualpho. A thupi mi hlapi ah ziangtin hi tu kan rel ke, kan ron aw ringring. President le secretary khal in zunglam in pastor kan si nain thuneihnak lam hi a si lo, kawhhran hi hruaitu kan si. Pathian zaangfahnak sungah kan hnen le kan power hi zianghman a si lo, Pathian kha si a thupi bikmi. Curuangah president le secretary lam khal in tin hnih ve. Ai ziangtin ha si ding kan ti. Khati khan kan ruat khawm ṭheu. Pehtlaih awknak, pehzom awknak kha thupi tuk. Cule ka caan kha ka zoh phah ka ti kha. Curuangah ka run bet duhmi cu kawhhran ah cule a thupi zetmi cu committee kan nei. Committee kan nei i cu committee khalah cun ziang si advisor kan nei. Tuzan hi advisor ENM committee ah lawng si maw pastor pahnih kan tel kha. Ti, culo nan thu kan lo theihpi tuk lem lo bang. Kum dang ah cun a cang thei si le khun kha, in hmaisawm tla si men ding nain kha, khi messenger vek hi a rung pop up khal le ziang si, khi mute kan thiam, in hnai hnok lem lo. A ṭhami cu meeting thurel le thupi hlapi rengreng ah committee, sub committee zaten advisor ron tete ding cumi kha thupi zetmi si. Ziang ruangah ti si len kan tlan cak tuk khal le a ngah lo, kan tlan muang tuk khal le a ngah lo. A si len khat lamah kan advisor te, kan pastor te, kan EC pawl te an mumal lo tuk aw, advice ṭha te khal min pe thei lo, na ti men thei, a diknak a um ding. Nan pakhat te na ruah dingmi cu khai pastor le khai EC level thleng ding khan rei tak caan na pek ṭul. Ka duh tuk EC, ka fit tuk pastor, ka fit tuk ti men in a theih lo. Pahtlang tam tak na nei kha tawk na va thlen a ṭul. Ka rel duhmi cekci cu nga ti si len na hmuhnak ah maw, EC tla an tling lo men thei, pastor tla kan tling lo men thei, asinain Pathian i retmi an sinak kha upat na thiam ding i, cutiin nan rel khawm ding i, thu kha nan rel cat ṭheu ding. Cumi si loin committee khal in advisor thu kha ziangah ngai lem loin duhduh in maw nan ti pang a si len, karlak i pehzom awknak a ṭhat lo a si len, ṭuan tlang a thei lo. Satan in khami ah khan kha ziang si a khuanzi a rak la lo ri ṭheu. Cumi te kha a thupi tuk. Tuikum cu ziang aw ti ṭha, hmai kum ah hin cun secret group ti vek le a ziangziang maw khal kha nei lo tein in ret thluh. Thuthup a ṭul lo, a transparent thluh, a langtang thluh ding si. Cumi khan pastor le saya kan theih rem lomi tla cu ti lo lawlaw ding si maw? A thup a ṭul lo, a open thluh ding. Cucu ziang hrangah maw? Nanmai hrangah ṭha si. Hmailam vivo pitlinnak ding hrangah. Cumi kha kawhhran kaihhruainak ah ṭha zet. Culen advice kan lo pek voi hnih khat caan ah ka caan ka zoh ka ti kha. Advisor timi hi kan theihthiam thupi zet. Kan feh man nawn lo, a duhduh kha himi thluh hnu ah ṭuanvo hleice khi lah a zaten ka ngan thluh. Meeting kaihhruai dan pawl a zaten a um thluh. Dan kha, khami pawl kha kan theih, kan zir aw tam ko. A duhduh kha kan lo hlawm ding in. Hiti thinlung a ummi kha an lo hlawm piak ka duhmi te um. Advisor thu thawi pehpar aw tla in agenda tinkim ah advisor hi kan ṭong lem lo. Cule pakhatnak ah kanmah advisor lam khal in kan zir ding vive cu kan thuruahmi kha a lai tengteng ding kan hawl ve ding. Tu ṭhimnak ah ṭan lam nei loin kan ruahnak advice pekmi kha Ka sunlawinak hrangah a si maw? Ka hlawknak hrangah a si maw? Mi pakhat namthlak duhnak ruangah a si maw ti kha kan check aw ve ding. Cumi si loin kawhhran damnak hrangah, kawhhran ṭhatnak hrangah ti cun saya le advisor pawl in advice in pek tikah hin i hruaitu ciocio khalah a laknak kan thiam ding a thupi zet. Ziangahtile pastor, a hleice in pastor tla cu kawhhran hrangah thla a cam bik, a ṭap bik, member khal an cam zet ko ding nain, pastor cu pastor cingcing si, kawhhran hrangah a ṭaptu, a zonzaitu, thla khal a camtu si ruangah kawhhran ṭhatnak ding khal a ruat, cumi te kha meeting caan khalah khan advisor in thu ruahnak a pek tikah, ti a hmuh hna kan thiam ding khal kha thil thupi ngaingai a si. Cule himi ah von lo hlawh bet ka duhmi cu tu kan i LCF vek tla cu full time kan nei. Ziang hrangah OB le si khalah full time kan nei cu. Full time hi OB si lo cu. Full time timi cun GW kha amah hnaṭuan in GW um i, cu lo kha cu president, secretary, pastor, evangelist. Ṭhimnak ah kawhhran ECP thawi pehpar aw a si maw, nubu thawi pehpar aw a si maw, emergency thu poimawh kan ti kei cu. Meeting i khi von ngah sal dingin le rei tuk. Cuvek emergency thu poimawh um tikah kawhhran EC in a si maw, nubu in a si maw, ENM khal in full time pastor le hleice ṭuanvo neitu in a zawn thei bik ding i an ruah khawm, an rel cat i, hiticun a ṭha ding e ti ruahnak kan pek awk hi kan cohlan thei le cu a ṭha lawlaw ti ka ruat. Ziang ruangah ti si len, voi hnih khat cu EC a si ah maw, nubu a si ah maw, kan von ron aw ciamco si le, thu hau te hi, thu mak lo te kha, thu kha a feh peng ciamco thei. Cumi ahcun Pathian ih a ruatmi kha rinsan mai uh, pastor kha. Full time khal kha ṭhimnak a hleice in president, secretary khal ṭuanvo hleice phurtu ding kan pek, rinsan uh. Cutin kan rinsan thiam a si len, annih khal in kha confidence an ngah ding maw? An ṭuanvo khal ṭha si len an ṭuan thei ding. Asinain kha kawhhran meeting va feh peng tiang le siatsuah piang ding tiang kha cu a um cuang lo ding. Cumi te hi kan theihthiam sinsin ahcun kan ṭhansohnak ah a va ṭha awm ve aw tin ka ruat. Curuangah kei ka thu ka ron kharkhawm vivo ding i, tu president ṭuanvo a um, neta kan duh si len. Ok, president ṭuanvo um, vice president ṭuanvo um, cuvekin secretary, assistant secretary a um. Culen himi thu ah meeting i a thurel dan, kaihhruai dan ti vek tete khal kha um i, cumi kha kan duh si len, nubu hruaitu hnenah himi PowerPoint hi kan rak pe ding i, cuti khan kha kanmah te rori in hruaitu si kan tum le mi hmai din kan tum a si ahcun, hruaitu si le kan duh, thu le hla le theih lo tuk kha a ngah lo. Curuangah kanmah i kan theih ding awm i, minung lam i kan zuam ding awm khal kan zuam ding i, cutiin ṭan kan la ding i, netkharnak ah hruaitu kan si le ve tein a thupi bikmi cu kanmah khal kan tling lo. Midang khal an tling cuang lo. Tling lo hlir Pathian ram hrangah ṭuan khawm kan si ruangah duhdawtnak kha i a thupi bik a si. Duhdawtnak in pakhat le pakhat i kan kar cia aw, kan ngaidam aw, kan sawmdawl aw a si ahhin cun i kanmah le kan ṭuannak ah cumi cun in tuamdam ṭhansohnak a um a si ti kha kan caan ummi sung ihsin kan ruah, kan hlawm awk le sim awk theimi sehla Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Amen.